Hello da, soy el Irco y hoy les voy a enseñar a hacer un bajo tan sucio como sus axilas, tan nasty. Vamos al tutorial. Serum, primer oscilador, onda sinusoidal, segundo oscilador, onda cuadrada, primer oscilador, modulación FM, bajamos el volumen de ambos osciladores, el segundo va a ser full sync, activamos el filtro, bajamos el cutoff a tope, resonancia al 40%, drive al 25%, activamos el noise y escogemos bright white, pitch al 80%, disminuimos todo el volumen. El F1 al nivel del oscilador 1 y a la modulación del oscilador 1 en un 40%. Cutoff del filtro 50% y volumen mínimo del noise. Segundo oscilador 4 octavas arriba. Segundo LFO con esta forma y menos 100. Para los efectos solamente utilizaremos distorsión al 70 y la magia viene en el post processing. En primer lugar utilizaremos amplificador. Activemos la primera saturación, OTT en paralelo, disperser en graves medios, segunda saturación, un poco de chorus, primera ecualización, erosion, un poco de delay, disperser y segunda ecualización. Y esto sonaría más o menos así. Hello da, soy el Irco y hoy les voy a enseñar a hacer un bajo tan sucio como sus axilas, tan nasty. Vamos al tutorial. Serum, primer oscilador, onda sinusoidal, segundo oscilador, onda cuadrada, primer oscilador, modulación FM, bajamos el volumen de ambos osciladores, el segundo va a ser full sync, activamos el filtro, bajamos el cutoff a tope, resonancia al 40%, drive al 25%, activamos el noise y escogemos bright white, pitch al 80%, disminuimos todo el volumen. El F1 al nivel del oscilador 1 y a la modulación del oscilador 1 en un 40%. Cutoff del filtro 50% y volumen mínimo del noise. Segundo oscilador 4 octavas arriba. Segundo LFO con esta forma y menos 100. Para los efectos solamente utilizaremos distorsión al 70 y la magia viene en el post processing. En primer lugar utilizaremos amplificador. Activemos la primera saturación, OTT en paralelo, disperser en graves medios, segunda saturación, un poco de chorus, primera ecualización, erosion, un poco de delay, disperser y segunda ecualización. Y esto sonaría más o menos así.